Utopya TV ra ma bi xeyr dî, temaşewanê delalê rindî. Sima pêro xêr amê verê locine. Ewro verê locine de meymanê de min o delal esto. Amed ra kuno programê ma. Îsmet Konak, akademîsyen o, nuştox o, rojnameger o. Îsmet, ti xêr amay verê locine. Xêr mend bo. Senay, hal kêf çiton o? Rindîya rêtîya xo rê Amed der o, gurînîme. Ez hêvî kon ke sima kî rindî. Ma kî rindîme, wes war bi. Yanî sarê ma, welatê ma, netewîya ma çiqa rind a, sa ma kî hente rindîme. Ama gerek rind bîme, zovî se vazîme, çîyo de bîn çin o yanî, mecburîme. Henî, henî, wayîs, huyayîs muhîm o yanî. Zaf çî estê, zaf çî beno. Vera her çî gereko ke ma buyîme, se bikîme. Tabî. Yanî tabî ke ma nîşkînîme serê xo, vurnîya xo kime destonê xo bigîme, serê xo bigîme destonê xo ver, biberbime. Yanî no zaf çîyo de metodo ra de rind de nîya. Gerek ma tenêna çust bîme, ningonê xo ser findime, se vazîme, yanî gamêna seba ravêr çiton sonîme, se bikime, gerek na ser o tenê mezgê xo qefilîyayîn dime. Tabî ke xeylê se vacîne, yanî persê mi estê. Persa min a sifteyîne, ez wazon serê ma vat ke îşte, şer esto, şerê taybetî esto Kurdîstan de. Çik o no şerê taybetî? To şikîna ravêr nay ma rê tenê qeşî bikerê, sarê ma fam bikero. Çayê hente muhîm o no? Ebe nîya se kenê? Yanî Kurdîstan de, şukanê Kurdîstan de xora ez sima rê vacî teyna nika nê, teyna di serrî nê, 100 serrî yo şero taybet esto. Yanî çike kurdî ê wazenê ke azad bibê, kurdî wazenê ke serê herdê xo de ameyê xo dîyar bikerê. Wazenê ke kulturê xo, tarîxê xo bêro naskerdene. Ê seba nî têkoşîn kenê. Verdi kurdan waşt ke zêde şer mekerê, çî mekerê, yanî haştîyane her çî bidê qebulkerdene. Ê dewleta tirke, hukmatanê tirko qebul nêkerd. Her serre, her tim se kerdî vera kurdo çekî şuxulnayî, çekî gurênayî, esker riznayî îta, tankî riznayî. Yanî her çi metodê, bi metodê asayîşa waştî çareser bikerê. Ê se bî, nika ma amayîme seserra 21înî, no şero taybet dewam keno. A rî ra no şero taybet nika kurdan ser o tabî zaf tesîro keno. Yanî hêrişî estê, zulm esto. Ma se kenî parlamento de kurdî zonê xo qeşî kenê, uza de destûr nêdanê ci. Vanê no zono xerîb o. Cawanê bîno de kurdî wazenê ke kar bivênê. Yanî warê pêroyî de ca bigêrê, unîversîteo de ca bigêrê, mektebo de çî bikerê, karmend wazenê karmend bibê, ê oncî destûr çin o. Yanî her keber kurda rê seno îta de cadayî yo. Gênê, destûr nêdanê. Ez ay vacî yanî. Tabî. Nika tabî ke wazon ke sifte serê, yanî no şerê taybetî en zafî kî serê zonî ra sono, yanî ziwan. Asîmîlasyon zaf çîyo de, se vanê, giran o. Yanî tesîrê xo zaf beno serê mezgê însanî ser. Însanî raştî kî zaf vurneno. Însanî kamîya xo ra vezeno. Nika mektebî bîya, zarokê her netewî kitabonê xo, çantonê xo, tirkonê xo, qelemonê xo gênê, vazenê sonê mektebo, ebe zonê xo ya perwerdînî kenê. No welatê ma de nîya nîyo. Çiton ke to nivat. Yanî jü noxda ke zonê ma wa jü çek qeşî kenê, tehdît o yanî. Seba weşîya ma tehdît o. Îşte ma îta ra 8-10 roj ravêrdî Amed de onca. Zarokistan yanî çik o, kreşê domanon o ya kî kitabxanê ma yê, pirtûkxanê ma, MED-DER, Zarokistan, yanî êrîşa serê nî tezgahu kerdî, onca sarê ma girotî binê çimû. Çik o, nîno ra çay tersenê, çay hent êrîşê nî dezgehonê ma kenê? Nika seke to vat xora dewlet zana, yanî dewlet zana ke juan, yanî zon, astikê menê kurdan o. O wazena ke nî astikî bisikno. Yanî o wazena ke bişikîyo yanî. A rî ra asmê de rê, di asmê de rê, ma îta de vênîme ke eynî tepû rê zî kenê, hêrişê zî kenê, destûr nêdanê. Nika na dewlete seke mi homa vat, têna nika kî nêkena, yanî 100 serrî nalî. Verde, ya, verde Moxolo, Moxolî eştîbî da, nî kalikê Tirko, yanî ma vazî mordemê îno, verde şîyînî şer kerdêne, yanî hêrişê cayî kerdêne, dijdî kerdêne, çik kutêne virnî, tirtêne, berdêne, ardêne. Wan kerdêne. Ya, nika ma îta de vênîme, no zîhnîyet dewam keno. Ferq çin o yanî. Ey îta de asmê de rê, di asmê de rê, ma raştê nî çî yenî. Hêriş, tepûr kerdis, her çî esto. Nika dewlete nay çay kena? Yanî teyna ya, îta de zon zaf muhîm o, dewlete rê rê nay sey polîtîka gurenena yanî, hezay vac. Netewî dewlet. Nika tayî Tirkî estê, ma vazim, yanî zafêrîya Tirko xo ra peştî dana dewleta Tirkî. Yanî vana ke ti so vera Kurdo her çî bik. Hêriş bik, bikîsi, berzi zerre, zîndan de pegî. Dewlete asmê de rê, di asmê de rê qestî hêriş kena, qestî. Yanî vana ke bizanê seke ez naw vera Kurdo sima çi ke wazenê ez kon. Nika gama ke kena vera Tirko de, wertê Tirko de yanî, welatperestî berz kena. Maxsus yanî qastî kena. Welatperestî berz kena ke peştî bigêro, weçînayîş de ci ra peştî bigêro, hukmatî nîya têgerenê. Nîya kenê yanî. Nika welat çik o? Buharîn vano ke welat dewleta heramîyan, yanî dewleta dizdan. Pergalê kapîtalîzmî de welat naw. Welatê Tirko nika destê burjuwazî de. Burjuwazî rê xizmet keno. Yanî êro Tirkî mevazê ke sade seba dewleta xo xizmet kenê. Tirkî burjuwazî rê xizmet kenê, dizdo rê xizmet kenê, cergo rê xizmet kenê. Nayî bizanê yanî. Nika Lenîn mesela, Lenîn nay ra 100 serr ravêr şerê dinyayê juyînî de o wext bolşevîko qe şer nêwaştêne. Yanî Rûsya tewrê şerî bî, Lenînî vat ke ma şer mer nêwazênî vat. Vat ma şoreş wazênî. Lenînî vat, Ruso rê vat. Sima vat nika sonê cephe, uza de şer kenê, vat sima bizanê ke sima sonê cergonê kapîtalîsto uza de pawenê. Sevekenê yanî. Sima mezanê ke sonê uza de welatê xo pawenê. Welat melat çin o. Sîstemê kapîtalîstî de, pergalê kapîtalîstî de welatê şarî çin o. Welatê burjuwazî esto. A rû ra se kenê nika vera ma, vera Kurdo, vera dezgeho nî hêrişan kenê. Ez sima rê çî vacî, no zîhnîyet, yanî na hişmendî 1925 ra tepîya ma vazime bi fermî dest pê kerd. Yanî goreyê planê Islahatê Şerqî dest pê kerd. Nî planî de ma uza de di çî vênê. Vanê ke va ma zonê Kurdo qedexe bikim. Qeşî mekerê, kam ke qeşî keno ceza bidim. Dideyîn, vanê ke kêneko, bi taybetî kêneko, îno bîyarê têlewe serê pêro arê de tirkî bimusnê. Seke îta de zaf binkorîya girs esta. Yanî dewleta tirk çi ke zana da Rê rê ma vanîme mîlçika makî keyeyî virazena. Mîlçika makî keyeyî îdare kena. Yanî zana ke gînîkî keyeyî çerexnenê, vana may raver nî zonî, yanî tirkî bimusnime kêneku, gînîku ke va key ke îna zewicay, nî zonî bimusnê domanonê xo. No zîhnîyet eştî. Nî semedî ra, yanî coka mesela Sidika Havare arî ra rusnayî Dêrsim, yanî Erzingan. Sidika Havare amê, î dewu de pêro fetelî, çiqa kênekî eştî pêro day arê, berdî uca de zon tirkî musnay. Ez sima rê vajî jû kî amika min a. Amika mi kî nay ra 500 serrî ravêr merde, Heq rehma xo piro kero. Ayî kî, yanî ez hênî şopê, ayî kî o wext ders giroto. Mesela amika mi kî zaf tirk bî, yanî ma lewe de çî vanê mi, vana sima çay, yanî tirko rê çî vanê. Îşte ma lewe de juanê xo qeş kerdêne, yanî vatêne ez sima çîyo ke kutê dime, ma rê vatêne yanî. A rû ra jû kî se bî na bado, mîsal ez dew de şîya mekteb, îşte dewa ma de mekteb kerdîya, wendegeh kerdîya, na bado ez serrê mi qicî yanî. Ma mi rê vatêne ke Îsmet îlla so, so uza de biwane, qaymeqam bibe. Yanî gînîkonê ma de, cinîyanê ma de no zîhnîyet viraşt. Yanî ma mi nêvatêne ke yaw ti sonay kotî, yanî no mekteb, mektebê asîmîlasyonî yo. Yanî ti nika sonay uza de her çî xo vîra kenay. Tirk benay. Ma xo ra ma sinifî de ma mabênê xo de zonê xo qeş kerdêne. Malimî vatêne ke, mamosteyî vatêne nê. Yanî vatêne qeş mekerê. Ha, nêdêne ma ro, vatêne qeş mekerê. Aşiro ma vatêne ke, ma vatêne no mamoste herhalde juanê ma zêde fam nêkeno, a rû ra vano qeş mekerê. Ama na bado ma musayme ke o nîyo ya. Merkez de ci rê vanê ke rusnenê uza, vanê so mekteb, qetî vanê destur mede. Mede ke îna mabênê xo de juanê xo qeş ker. Ber uza de zonê tirkî bimusne. Ferz bike yanî. Hişmendî na wa. Ju çîyo bîn esto, nika tirkî sade vera kurdanê xo nanî nêkenê. Yanî ma vazim ke da rê rê vanê îşte kurdî terorîstî, yan kurdî nî welatî parçe kenê, letî kenê, îşte eke juanê xo bimusê, ma ra birînê ya dewlete sonê virazenê. Tamam, nanî vanê. Ma nê tirkî çay vera kurdonê Azerbaycanî çîyê bînî kenê? Sima zanê, 1923 de Kurdistano Şûr virazîya Azerbaycan de. 100 serrî mand, hata 1929, 100 serrî mand. Ez nika nî prosesî, yanî Kurdistanê Şûrî ser ez zaf gurînî, yanî pispor o, ez ênî vacî. Rê rê kunî arşîv o, arşîv de telgraf nay ra hîrê çar heştî ravêr di hîrê telgrafî raştê mi amay, zaf eceyîb î, yanî zaf sosret î. Senên sosret î? Îta ra Wezaretê Karanê Teberî Moskova rê jû kî Bakû de telgraf rusneno, vano ke, vano uza de jû komara Kurdistanî virazenê. Vano 40 dewî estê, seba nî 40 dewo komare virazenê. Komara Kurdistanî. Jû kî vano, wezaret vano yanî. Jû kî vano îta de Kurdistan de derso kurdî danê, yanî kurmancî danê. Vano eke uza de î malimî nî derso gênê, nafa enê Tirkîya îta de derso danê kurdanê Tirkîya. Îsmet, nika qeşîya to birnon, qusur de se meke, yanî îna ke gos nanê ser daha rind fam bikerê. Telgraf, to vat kam kamî rê rusneno, yanî îza daha nîya tenê zelal eme bikime daha rind fam bo. Telgrafî Wezaretê Karanê Teberî yê Tirkîya rusneno. Yanî Tirkî de vanê Dışişleri Bakanlığı. Ya. Rusneno Moskova. Rusneno Moskova, sefîrîya Moskova. Moskova kam dest der a, a waxt kam o dewlete de? A, jûya Sovyetan. Jûya Sovyeto. Tamam, komunîstî vazim. Bolşevîkê ke to vat, îna ya ame ser. Ya, jû kî Bakû, rusneno Bakû. Telgraf rusneno. Yanî ci ra pers keno, vano no raşt o, yanî uza de komara Tirkîya virajîya, uza de dersî kurmancî danê, dîyenê yan tirkî dîyenê, pers keno yanî wezaret. Yanî xo rê derd kerdo. Yanî nika uza herra to nîya tabanî yo. Îta welatê to tamam, ti tîya de, îta de ti kurdo rê çî her çî vanay. Uza welato bîn o. Yanî derdê to çik o, çay heti pers kena. Pers keno. Bakû kî vano ki, Bakû, konsolosê Bakû cewab dano di-hîrê asmî tepîya, vano ki ya dersî îta de estê, mektebî estê, ama vano nî dersî tirkî de, tirkî dîyenê. Yanî derso tirkî danê. Nika o kî zaf tuhaf û ecayîb o. Yanî Azerbaycan, rojawanê Azerbaycanî de Kurdistan virajîno, uza de mektebo kenê ya, pêro kurdî, ama derso tirkî danê. No kî zaf. Ama jû ya, tirko, a waxt zonê tirko çinî bî ki da, newî newî bi xo ra, bi xo bîlin zanêne. Ya bi xo nêzan, ya jû kî kurdî yanî ha. Uza pergalê sosyalîzmî esto. Yanî gereko ke Azerbaycan goreyê sosyalîzmî çî bikero. No kî esto, îşte peynî de Tirkîya rê vanê ke ti vanê qisat meke. Yanî îta de tirkî danê, îta de kurmancî nêdanê. Ez ay vajî yanî. Pardon, malumatê raştî nêvano yanî. Hênî keno. Malumatê raştî vano, raştî vano. Raştî vano, ha. Ya, çike Kurdistan de, yanî Kurdistanê Şûrî de î serrano verên, serê beşê perwerdeyî de jû merdim, mordem eştibî, nameyê xo Museyîb Îlyasov vanê, o kî Amediz o, ama uza de findeno, yanî Kurdistanê Kafkasya de findeno. Î çend rey, yanî Bakû rê vat ke bêrê îta, seke vat ma kitabê her çî amade kerdê, bêrê vat nî derso tirkî medê domanonê ma. Kurmancî bidê yanî. Hent vat, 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 oncî Bakû nêkerd. Îdareyê hukmatê Bakû nêkerd. Tirkî da yanî. Kurdê uzayî kî tirkî, tirk kerdî. O kî senîn kerdî, o kî îşte Ankara îta ra ferz kerd. Teda kerd yanî. Ama zaf çîyo de acayîb o, raştê qi ez nêşîyo pê. Hênî yo, hênî yo. Çend asmî, çend hêştî ra ver ma xo ra xeberî kerde, ajans de vêca. Telgrafî dî uza de, arşîvo de tenê gurîyo. Yanî Tirkîya, yanî tîya de zaf çîyo sosyal esto. Nika îta welatê to nîyo, cayê to nîyo. Senên ti hende ferz kena? No çi muskino ma? Yanî no muskino ke Tirkîya dewleta nevrotîk a, paranoyak a ya. Kot de kurdî estê, pa uza de wayîrê çî mebê. No ewro kî esto, nika Rojava de kî ma vênîme. Ha Rojava uza de cawo bîn o. Vera to şer nêkeno, çî nêkeno, topi nêerzeno, guli nêerzeno. Kurdî uza de wazenê ke çî bikerê. Ti her roj îta ra tanko rusnenay, her roj îta ra teyare rusnenay, bombo erzenay, nêverdanay ki sar uza de çî bikero. No esto. Nika ez oncî çîyê bîn esto, î kî qalê î kî bikerî, tenê ez tarîx ra hes kono, er ra vonê, gosdarê ma yan temaşevanê ma kî bizanê. Virnîya mi de jû kitab eştibî, a rojî raporê fermandarîya cendermê 1932 de derheqê Dêrsimî de, yanî Dêrsimî ser o jû rapor amade kenê. Cendermî, yanî fermandarîya cendermî amade kena. Nika nî raporî de vanê ke xora her ca de nayî kenê yanî. Vanê ke Zazayî Kurd nî, Zazayî Tirk ê. Rapor de vanê. Vanê îşte Zazayî, Zazawo cayê xo ca verda, bar kerd, amay vertê Kurdo, zonê xo, her çî xo, xo vîra kerd. Yanî nî Tirk bî. Raver Tirk bî. Ema eke Zazayî Tirk î, eke Kurd nî, jû nika sima ra pers keno, 1937 de, 8 de, Dêrsim de, Tertelî de, sima hente milet çay qir kerd? Eke Tirk ê. Yanî zaf paradoksî estê. Nika ez o rapor mi dî, î raporî de tenê eşîra mi, ma ez Qerebeliz o, eşîra mi serî kî tayê uza de zanayîşî estê. Ez tenê qalê hîno bikîrî. Yanî uza de vano ke îşte eşîra, saba qalê eşîra ma keno, çiqa heywanê ma estê. Îşte 25 golîgî estê, 1500 mangî estê, 2000 mî estê, 3000 bijî estê, 6000 qatirî, 50 hêrî estê. Nika çay nîno vûne, îşte mi havalonê xo rê vat, mi va erese ke dewlet, mi va ama heywanê ma bîle mordê yanî. Tabî. Ya. Havalonê mi mi ra pers ke, vat ma nî heywanî se bî? Mi va nî heywanî tertele de dewlete nî heywanî pêro girotê. Pêro sernayîş esto yanî. Dest eşte ser. Ê ma vat ti nika vat dewa ya ke, ti nê vat xo rê mange gênay, sere birnenay, goşt wenay. Ya mi va bira, mi va yanî paka mi goşt ra çin a, mi va goştê îno nika mirdar o. Mi va ez goştî nêwazonî. Mi va dewa ma de 200 mordem qir kerdî, 200 mordem, mi va bêrê hesabê yî bidê. Yanî na dewlete ard, berd, ard, berd, seba ma kirmancî tirkî, kirmancî nî, kirmancî kîştî, kirmancî qir kerdî. Nika ewro kî no zîhnîyet dewam keno, ez ay vajî. Tabî, zîhnîyetê dewlete her dem wazeno ke sarê netewîya kurdî parçe kero, nîfaq ortê ma kero. Îşte, tayno rê sima Zazay, sima kurd nîyê, tayno rê vano sima Êzîdî kurd nîyê, tayno rê vano sima Alevî kurd nîyê. Yanî înayê ke Muslumanî yê, îno rê kî vano sima Muslumanî ama birayê ma yê, yanî seba olî ra, seba dînî rê. Yanî niwazeno ke sarê ke netewîya ma wayîrê netewîya xo vecîyo, wayîrê zonê, zoganê xo vecîyo, dîroka xo vecîyo. Nika mesela îta ra di-hîrê serrî raver, Munzur Çem, Heq reqa xo ci kero, wexto ke şî Dêrsim, mi ra telefon kerd, vat ke Esma Xanim, ez amo Dêrsim, nizonî çiqa daha weşîya mi esta. Wazonî ke Dêrsim de xo rê jû ban bigêrê, weşîya xo îta de biraminê. Mi vat zaf rind. Nê, vat zaf rind nîyo. Mi vat çay? Yaw vat nika pers kenê, vanê ke nî banî sima kamî rê gênê? Înayê ke ban fetelînê seba Munzur Çem, îno kî vatê Munzur rê. Vatê nê, ma nidanîmî çay, o kürtçînî keno. Yaw, to sata bîn vat ya, Sıdıka adı var. Yanî wextê îno ra heta nika to se kena, yanî ma kotî ra amayîme kotî. Ma kurdî bîme, seba kurdîna xo, seba netewîya xo, seba kamîya xo hend jenosîd dî, hend pîr kalikê ma, zaf zêçê ma, cinê ma, heywanê ma qir kerdî. Nika tornê îno ame vanê ke nînay kurdînî kenê, ma nidanîme îno kê xo. Nirosnenê ya. Raşt o, raşt o. Yanî ez nika ez kî rê rê son Dêrsim, mi ra pers kenê, vanê ti Amed de se kenay, çi gurî kenay? Tabî ez akademîsyen o, yanî mi va ez nika rojname de gurîne. Kamcî rojname pers kenê? Ez von rojnameyê ma rojnameyê kurdkî yo. Yanî hem kirmanckî esto, hem kurmancî esto. He, vanê. Ma vanê, yanî, îdarê xo kenay, va îdarê xo konê. Vanê ke mordemo zê to çay sono uza de gurîno. Mi va çay. Ma vanê mordemo zê to gereko sêro millîyet de bigurîyo, hurrîyet de bigurîyo. Yanî mi va xebûn se bîyo? Cawo qic o. Jû kî se kenay, Dêrsim de xo ra kes da kirmanckî nêzano. Piro tirkî qeş kenê. Ti kamî rê nusenay? Yanî nî perso to ra pers kenê. Ha, çîyo nanên qe beno? Yanî da sarê ma her çî xo vîndî kerdo. Ha, gereko ke xo ra guwan bibê, xo ra bawer bibê. Gereko ke vazê ke çiqa rind, hurrîyet çik a, millîyet çik o. Tabî. Paçik yanî paça viray. Ya îşte nika dinya hênî vurîyaya ke, kamcî penzirî ra, kotî ra mesele ro sey kenê, a zaf muhîm a. Yanî hetê madîyatî ra sey kenê, hetê, se vanê, jû name bike. Înonê ke name kerdo îza de bi. Ama kamî rê gurînay, kalîte gurê to çik o, Wexto ke to hürriyet, milliyet bê nizon çi, to nivat, yanî nî çapulcîyo de to kamî rê xizmet kenê, ay fam nikenê. Ama wexto ke xebûn a ya kî medyayê ma yê kurdî kamcî beno bibo, pêro kî zaf qîmetlî yê. Yanî nivanê ke îta de no zonê ma wo, no kulturê ma wo, no, yanî kamîya ma wa, gerek îta girs kima, no zaf muhîm o. No qedexe bîyo, no binê dester o, no dagirkerî dîya. Yanî raştî acayîb o. Yanî to vat ya dewleta tirkû, to vat dewleta burjuvazîya. Ya to înan bike ke dewleta tirkû dewleta burjuvazî nîya. Yanî serê hêrdî de burjuvazî jû etabo de berz o. Yanî mesela burjuvazî, tabî înayî kî emperyal emelê xo estê, dagirkerî, ama îno têkoşînîya xo, se vajîne, rind baş nêkerdî. Yanî ronayî nêbîyê. Yanî dewletonê bînû têkoşînî kerdî, şoreş kerd, reformî kerdî, vurîyayî, raver şî. Hetê çikî ra raver şî? Hetê endustrî ra, hetê polîtîka ra, hetê felsefa ra. Seba nay dewletê sosyalê dewletî viraştî, hukuk viraştî. Belkî senik o, ma bê qayîl nêbenîme, ama wexto ke tirko de se kenîme, Îran de se kenîme, dewletonê Arabo de se kenîme, ya nînay dewletê kanî yê. Yanî zîhnîyetê nînû dagirkerdena, gonî werdena, mordem kistena. Yanî burjuvazî onca modern yê. Yanî çiqa ke zîhnîyetê îno de kî talan bibo, menfaat bibo, raştî navênê nîno de zaf mesafa de etabo de girs esto. Yanî tirkî, arabî, fersî, yanî mantiqê nîno de seba însanetî taba nivênenîme. Arî ra, yanî gerek, anî vanê ya, her milet çiton wazeno sa hênî îdare beno. Ya kî her îdare çiton o sa, sarê îno kî zê înon o. Yanî sarê tirkû, sarê arabû, persû, îdarê îno zê jûbnon ê. Zê jûbnon ê bira. Ya, ya, raşt o. Arî ra, yanî ma kî her wext qeş kenîme, vanîme ke ma daha qiskek îme. Ama hayalê ma de, waştena ma de, rozêk ma dewleta Kurdîstanê xo virazenîme, gerek pêroyîn ra raver şîme. Yanî hem sarê ma, hem înay ke ma îdare kenê. Yanî ewro ra ma hazirîya xo bikime, amedîya xo bikime. Ma çik wazenîme, seba çik hente têkoşînîye kenîme, çayê hente bedelonê girsû danîme. Tabî, belkî tenê dewam bikime. Meselê ma zafî raştî kî. Sîlvan de kî meydanê Rindxanê çay qedexe kenê, çay niwazenê. Yanî her ca de kotî namê şexsîyetê kurdû, navdarê kurdû, çi wext nîna eşînê pê. Mesela nî demê peyîn de îşte jû ke kilamonê kurdî vajo ya kî veyvî bikerê, êrişî nîno kenê. Gênê binê çimo, qanûnonê nûyû virazenê, berê ma ra musade biwazê, sima kancî konsept de gerek veyvî bikerê, çiton kay bikerê, çiton kilamû vazê. Yanî nînay raştî kî na demê nikayîn de, yanî qi dinya de qizayê de çin o. Se vana, yanî no çik o, sonîm kotî, no hal se beno? Ya. Ya halê ma verê Mîkaîl Aslan deyîra xo esta da, vana hela finda hal se beno. Ha, aynen. Ya. Yanî halê ma, goreyê ma, halê ma rind o. Yanî goreyê ma vono. Yanî çik ma peyser gami nêerzenîme. Yanî teba kenê, hêrişan kenê, her çi kenê, zulm kenê. Rixmê her çî ma gamî peyser nêerzenîm, raver şonîm. Ez ay vajî, yanî ez hêvîdar a. Ez hêvîdar o, yanî demê ameyoxî de çî beno, ez ay vajî. Nika ma tenê Sîlvanî ser o, qalê Sîlvanî bikim, uza de çik bî, dewlet uza de se kena. Nika uza de meclîsê şaredarî qerar da, vat ke meydan esto uza de Sîlvan Farqîn de. Vat ma namê meydanî Rindêxan bikime. Qerar da, anika qaymeqamî destûr nêdana. Vana ke na çekuyî de, yanî Rindêxan de herfê xerîbî estê. Yanî herfê xamî estê. Qaso ke qaymeqam fam nêkeno. Yanî sayî ke qaymeqam qey jananê bînan nêzano. Îngilîzkî de çin o, fransizî de çin o, qaymeqamî rê evirînî no herf îta de dî. Ha, vano ke xerîb o, ma rê xerîb o, ma qe nêzanê. Jü sebeb no bî. Dideyîn, vano ke îta de feyde û peroyî çin o, yanî kamu yararı tirkî de hên vano. Nika feyde û peroyî senîn çin o? Meclîs esto. Endamê meclîsî estê, ênî endamê şarî temsîl kenê. Sarî temsîl kenê, sarê Farqînî esto. Yanî sarî weçinitî, î amay meclîs, ê nika meclîs de se kenê, qerarê xo dan. Îta de feydeyo peroyî esto. Qaymeqam vano ke ma namê uzay Kılıç Arslan bikerê. Bikime yanî. Kılıç Arslan o jüyîn. Nika ma tenê qalê Rindêxanî bikime, Rindêxanî çay Rindêxanî nêwazenê? Yanî teyna uza de jü herfa esta, a herfe qaymeqamî uza de nêrehet kena. Nê. Rindêxanî tarîxê kurdo de zaf cinîya hewl a. Ez ay vacî. Destana Rindêxanî esta. Kes ma zanê 1925 de Şêx Seîdî serê xo dard we, xo ver da vera Komara Tirkîya. Yanî hên nanî serkewtî nêbî, binkewtî bî. Îşte Seyîd Riza bibo, î hevalê xo bi pêro amay dard kerdene. Nî da xoverdayîş ra, nî xoverdayîşî dormê ucay de, yanî dormê nî şuko de zaf tesîro xirabî kerd. Negatîf kerd yanî. Îşte Sason de kî Muhammedê Elîyê Unusî î vat ez kî sere darûne we, xo ver done. Vera Komara Tirkîya. Sere dard we keneka xo Rindêxane bî. Keneka xo kî tewrê uzay bî. Ay kî yanî, ay kî pî xo rê peştî da pî xo. Vecay koonê Sasonî, uca de vera leşkeranê tirko xoverdayîşo pêt kerdî. Ha, peynî de oncîna uca de serkewtî nêbî. Rindêxane dirbetin bî. Dirbetîya xo girs bî. A mecbur mand uca de teslîmê leşkeranê tirko bî. Ju fermandar esto uca de, zerrîya fermandarî kuna Rindêxan. Tabî Rindêxan zaf rindek a, yanî rindekîya xo her ca de vila bîya. Her kes Namê xo kî rindek o, bi xo kî rindek a. Ya, bi xo kî rindek a, îşte zaf rindek a. Fermandar, zerrîya fermandarî kuna ci, vano ke nêvano ez to bigêrî. Rindêxane kî xo ra neçar manena, vana ke ez se bikî, destê mi de kî taba nêno, ci rê vato yanî, nika çik bikere, ez çî nêşkîne bikê. Ama fermandar rê vato ke mi rê eke vato serre herra pî mi de mi rê çî kenay, ez îta de vato xo kîson. Fermandarî kî vato tamam, ma îta ra şîme, ti kotî wazena şîme uza. Vecîne ênê Farqîn, pirdê Malabadî. Vecîne serê pirdî, fermandar vano ke îta sînor o, Rindêxan vano ya îta sînor o. Vecîna serê pirdî, fermandar rê vana ke elefin vana ez rêya peyêne se kerî herra pî xo rê. Yanî Mihemedê Elî Unisî rê. Se kena, a uza de xo erzena cêr. Binê pirdî de çem esto, çemê Farqînî vanê, xo erzena vertê çemî, uza de kîsena. Yanî teslîmê fermandarî nêbena. Nika no destan, na destane Ez to rê vacî tirkî na destan ra hez nêken. Çike tîya de sembol esto, xoverdayîş esto. Yanî tîya de teslîm nêbîyayîş esto. Tirkî ayrî ra hez nêken. Berxwedanîya girse esta, tabî. Tabî hez nêken. Yanî na hîkaye, na destan her tim qaymeqam bibo, valî bibo, yan nî çî bînî bibe, gama ke namê Rindexanê eşînê pê, nanî recifînê. Çimê xo ci ra vecînê yanî. Ez ay vacî jû kî no Kiliç Arslan kam o? Tabî. Yanî, to lazim ke qaymeqam vaco, ya ma namê Yunus Emreyî piranime, ya namê Nazim Hîkmetî piranime, hadî kurdî vanê ke tamam, yanî se bikime o bibo. Ê nika çay Kiliç Arslan? Nika Kiliç Arslan sultanê Selçukîyanê Anatolya. Lacê Suleyman Şahî bî. No merik çimanê kurdo de qe meriko rind nîyo. Çay nîyo? Çike nî merikî hem Bakur hem Başûr pêro îşxal kerd. Yanî şukî mukî pêro îşxal kerdî, riznay. Peynî de Botan de, uza de Habur de, çemê Haburê de golika, golika xo kuna verte çemî, a uza de xenekîna, o kî xenekîno. Xenekîno, uza ra î gênê anê Farqîn. Farqîn de defn kenê. Cinazaya zî Farqîn de virazenê. Nay ra 1000 serrî raver bî. Hîrê serrî raver qayûmê Amedî Munîr Karaloğluyî Unîversîteya Dîcle rê vano ke, rektor rê vano, yanî vano serê Farqîn uza de bikinê, vato mezela Kiliç Arslanî esta, jû kî kêneka xo esta, Saîde Xatune. Vato na mezel uza de bikinê, bivêne, yanî kotî der ê. Unîversîte kî bajonê xo semernena, xo kîsena, xora unîversîteyê Tayyîbî nika pêro hînî, yanî Erdoganî pêro hînî. Darê rê Antonio Gramsci vano, vano nî roşnvîrî berbanîya serdestan kenê, unîversîte kî hênî ya. Qayyum ferman dano, unîversîte her çî xo ca verdano, sono Farqîn de uza de vano na mezela Kiliç Arslanî kotî der a. Sonê kinê, mezel de vezenê. Uza de vezenê, Kiliç Arslan, îşte kêneka xo esta. Îşte nika kî vanê ma namê nî meydanî raştê Kiliç Arslan bikin. Nika Kiliç Arslanî, nayî kî vacî, Kurdistan de zaf î. Yanî jû uza de nê îşxalkerî zaf î. Yanî namê îşxalkero Kurdistan de zaf î. Sonay Xarpit Abdullah Alpdoğan esto. Taxa Abdullah Alpdoğan. Yan taxa Fevzi Çakmak. Eynî mi Amed, ez tadî kî vacî yanî. Amed de kî tayî camîyo de ez vênî namê Halid bin Velîdî esto. Ya Halid bin Velîd kam o? Yanî no mêrik serê artêşa Erebo de bî, ame îta îşxal kerd. Jû kî lacekê xo esto Silêman, îşxal kerdî nî cay, namê îtayî vurnaya. Diyarbekir kerd. Yanî juanê kurdo birna. Vat yanî juanê xo qeşî meke. Halid bin Velîdî kerd. Ê nika ez se kon, Amed de îşte kurdî wayîr vecînê, pîroz kenê. Halid bin Velîd vanê fetelînê. Ê îşxalker o. Na hişmendî teyna îta de çin a, Dêrsim de kî esta. Sonîm Dêrsim, ma vacim sono, ez sono Xozat, meydanê Xozatî de jû peyker esto, peykerê Mustafa Kemal. Yanî zaf cayî estê hînî. Teyna peyker nê, partîya xo xo ra uza de qetina. A serre ma Xozat de kutîme weçînayîs, 2015 de bîyo, ez kî uza de bîyo. Ma vat, yanî xo ra îta ma vat, HDP nêgêno, qenê uza de SMF bigêro. Yaw peynî de CHP girot. Sarê Xozatî şî, rayê xo dayî CHP. Şuko de, yanî î qezawanê ma de pêro yê. Namê ma, namê ma. Yanî namê ma Kemal o, Îsmet o. Ez nika nay vacî, namê mi na Îsmet Înönü ra nêno. Ez ay vacî, mi pers ke, yanî mi va, namê to kotî ra yeno? Mi pers kerd, jû naçika mi esta, gînî apê mi. Ya mi va, mi va no namê mi kamî na pira? Vatî naçika to na pira. Ya mi va naçikî no namê mi kotî ra yeno? Vat Îsmet Înönü ra nêno. Mi va kotî ra, vat hewn de mi dî, hewn de. Namê to mi hewn de dî. Yanî mi ke bizanêne Îsmetî ra nanê pira, eke çuyenê bibîne, mi namê xo vurnêne yanî. Rezayî va. Yanî Dêrsim de kî no esto. Ama ez nay vacî, yanî dewlete se kena wa bikero, Kılıç Arslan, İsmet İnönü, Mustafa Kemal, o bîn, îşxalkerî, se kenê wa bikerê, nêresenê armancê xo. Çay nêresenê? Darwin, kitabê Darwinî esto, o jû kitabê xo yo namdar esto da. Uca de ma çi vênîme uca de? Darwin vano ke, vano çîyo ke baqil o yan hêzdar o, yanî qetin o nê. Vano çîyo ke xo vurîyayîşan rê adapte keno, pawo mano, cuyî de mano. Nika dewleta tirke seserra 21ine de vana ke ez qetin a, eskerê mi esto, tankê mi estê, topê mi estê. Nî çîyî dewlete rê feyde nêkenê, ez ay vacî. Jû dewlete eke vurîyayîşî estê, eke bedilîyayîşî, reformî estê, na dewlete xo uca de vera nî vurîyayîşo adapte nêkena, vera îno têkoşîn kena, a dewlete zêde emrê xo der nêkena. Raşt ya. Raşt vana. Wes war bi, to zaf, se vacîne, meseleyê ke zaf muhîm ê seba ma, to înay ardî zonî ser, Heq rajî bo. Feqet nika, to zana îşte nawo neredeyse beno di asmî, mesela de Narîn Guran eştîbî. A ke Diyarbakir de bîye, to kî zade ray. Na kêneka 8 serrî nîya jû deqa de kêneke kerdî vîndî, feqet mesele nay zaf, se vazime, na mesela na ser o xeylê senaryo viraştî, xeylê. Yanî tirkî xo ra zaf hes kenê magazîn ra. Yanî îta de raştîya nay çik bîye, no domano nanêno rindek çay ama kîstene. Raştîya nay mevecîyo orte, seba na îşte muay naye, apê naye, nizon se bîyo, nizon çiton bîyo. Xeylê çîyo de qefçil boyun ardî têorte. Nay ser ra tirkî Narînî ser zaf programî viraştî. Yaw senaryo, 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 qe peynîya xo niqedîyê. Feqet mesela îno raştî ke qetilê Narînî musnayîne nê, pê nay de çik eştîbî, kam eştîbî, rolê dewlete çik bî. Navênê na dew, malbata Narînî bi dewlete de senê, se vacîne, navênê nîno de çik esto, qe nî meselî qeşî nêkerdî. Yanî waştî ke nî meselî qapan bê, bütün mesela vecîyo serê noxunda mua aye bi, apê aye ser o qeşî biko, niton çiton bo. Mesela, jû kî şaredarîya Amed bo, şukonê bîno bo, yanî seba trafîkî pêşîyê pêyayê, yanî na her cayê dinya de esto, zonê ma de nîno virazenê, her waxt nîno orte ra darenê we. Yanî na dewlete waxto ke seba xo çîyê vana rîsklî yo, kuna îno dime, sona kotî bo vezena ana. Qatilê Narîne kerd vîndî. Yanî niwazeno vecîyo orte, çimkî peynîye êna gina dewleta tirkî. Musa Anter kam kişt, îno kişt. Çay qatil nivezenê, çimkî înay peynîye de bî. Avukatê ma Tahir Elçî kam kişt, vunîya kamero de dinya dî, ama îno qatilê hîn nêdî. Çay? Çimkî îno kişt. Nika ez wazone ke tenê nay ser o qeşî bikime. Mektebî bî ya, Narîne zê domanê bîno gerek nika bişîyêne mekteb. Tabî jû tek Narîn nê, her waxt panzerî, tankî, domanonê kurdu ra û olaxo de anê kistene. Yanî na sifteyîne nîya, nîya domanê ma her waxt binê rîşkî der ê. Seba nay, sava nay, yanî no dawa çiton sono, se beno? Kerem. Yanî ma kî xo ra pîlîme, yanî se beno, se kenê, se kenê, key nî, kamî kîşt, çay kîşt. Nika yanî kam kîşt xo ra tenê uza de eskera o, belî yo, ama dewlet îta de tayî çîyo nimina, yanî serê uzayî nêkena ya, qestî nêkena ya. Çike seke to vat, peynîya nî serebûtî, peynîya nî kîştîşî, cinayetî sona kuna keberê dewlete de vecîna, tenê xo ra tersena, a ro ra texelnena, zêde uca de na mesela mişxeli verdana. Ez ay vacî nika a keneka fiqarî 21 asma amnanê peyêne de merde, 19 rojî ma pît, 8ê Elûlî de eskera kerdî. Yanî 19 rojî de dewlete de qe taba çinê bî, dîmen çinê bî, îstatîstîk, qe zanayîş qe taba çinê bî. Her çî eştbi, ez to rê vacî. Yanî tayî uza de dîmenî, dîmenê kamera eştbi, zanayêne, se kerdî, vatî hele finder ma se bikim, yanî kamcî senaryoyî amade bikim ki ma verê medya de uza de îşte miletî rê vacim, yanî şarî rê vacim, nanê bîyo, nanê bîyo. Uza de zaf kay estê, yanî zaf senaryo estê. Ama xo ra nî senaryoyê kî amade kenê, ez ay vacî. Nika Garîp Ensarîoglu sa vat, vat ki îşte ma tayî çîyo zanîme, ama nîno nêşkînîme vacime. Çike ma vat, ma ki vat nî çîyo vacime, se beno, mabênê ma de tayî têkilîyê nêjdî estê, xirabi benê. Jû kî vano ez nêwazonê ke keyeyê keneke mirozin bibo, ver kuyo. Yanî nika keneke merda, 80 serrî ya, yanî cinayeto girs esto, ti homa to derdê keyeyê keneke giroto. Derdê apê keneke giroto. Xora fotografê î bi Garîp Ensarîoglu ya ê ma dî. Yanî Salim Güran şîyo meclîs, uza de, têde uza de hûnê, nîsenê ro, siminê, çay siminê. Xora î bi xo kî îtîraf kerd. Tabî, hevalê canım, jûbîno zaf rind nas kenê. Ya, hevalê xo yê. Nika eke têkilîya nanên esta, dostîya nanên esta, hevalîya nanên esta, ma îta ra tenê guman kenî. Tenê nê, zaf guman kenî. Yanî dema nika se kenê, Garîp Ensarî bibo, yanî î bînî bibê, Ensarîoglu yanî î bînî bibê, nika ferz kenê. Yanî vanê ke çî bikerê, yanî namê nî mêrikî medê, nî mêrikî bixelesnê. Salim Güran yanî î bîno bixelesnê. A roja nika senaryo, zerre de senaryo amade kenê, nusenê. Ez ay vacî. Nika birayê keneke esto, Baran Güran. Î qeş kerdî mesela, nan keno. Vano ke îşte ez apê mi çî nanî nêkeno. Ez apê xo ra zaf hes kone. Îşte apê mi hurindîya pî mi der o. Apê mi hata lela eskero de şî gera ke hurindîya keneke bivêno. Yanî jûr keno. Vano ke, vano apê mi suçdar nîyo. Wesayîtê apê to de rêçê DNAyî vecay. Rêçê DNAyî vecay. Tabî. To xo ra nay zanay. Çay homa homa înan nêkena? Çay homa bawer nêkena? Jû kî vano ma tornê Molla Güranî yo. Yanî vano ma de exlaq esto, vîcdan esto. Ya Molla Güranî kotî, sima kotî? Molla Güranî kî wextê Împaratorîya Osmanî de mamosteyîya Fatîh Sultan Mehmedî kerda, Şeyhülislamî kerda. Nika nameyî vano no lazek. Yanî no lazek kotî ra bizano Molla Güranî o no? Yanî ci rê vatê, vatê ke sey ke to ra pers kenê, vazê ke apê mi bêguna o, bêsuç o. Îşte ma tornê Molla Güranî me. Ya lazek mi dî, lazeko genc o, ciwan o, kotî ra bizano Molla Güranî kam o? Tabî canım, çend kes nas keno. Ya, çend ma tarîhnasî ma bîle zêde nêzanî Molla Güranî kam o. Yanî lazek her çî uza de bi hawayêkê profesyonelî lazekî xo amade kerdo. Yanî ci rê vatê ke seke rojnamegerî enê to ra pers kenê, nay vaci, nay vaci, nî vaci, nî vaci. Jû kî nika O mêrik o bîn eştibî, o îtirafker, Nevzat Baxtiyar. Ya uca de, ya vano ke mi keneke giroti, berdi, eşti dere, çem, peyser amo kê, kê de ez xo rê şîyo, nîşto ro, nanê xo werd, namazê xo kî kerd, şîyo xo rê kuto ra. Yanî na senê mordemî ya? Sima na mordemîya xo kotî vîndî kerd? Ya no senê vîjdan? Kemer parçî bena, letî bena ya. Ya letî bena, yanî çîyo nanî beno. Senên ya ti peyser gerena ya jû kî namazê xo kena, nanê xo wena, bi qi saet sayî qi çî nêbîyo, şona kuna ra. No. Ama Îsmet, îta de jû çî esto, heta ke terso de girs nî sarî ser mebo, no sar na hente fekê xo qepan nîkeno. Yanî îta milet çik ra terseno, dewlet ra terseno. Çîyê bîn ra hente niterseno. Na raştî ya. Raştî yo ya, tersinê. Tersinê yanî. Tersinê yanî. Ya pê nî serebûtî de dewlet esta, AKP esto, Hüdapar, ma vazim MHP. Yanî nî hîrê partî xo ra nika hemkarî viraştî. To zaf rind amay jû qeşîye ser, Hüdapar ya kî MHP, AKP, her çî to dî, yanî ewro ma çarîna asma payîza ortin derîme, asma jûyîn de yanî parlamentoyê Tirkû bîya, Devlet Bahçeli îşte serokê MHP o ama çiqa rindek demcîyona dest day jûbîno. Vat îşte demo kî vat no tablo, tablo de rind o, gerek nîya bibo. Yanî heta ewro vanê ke AKP MHP faşîzmî, AKP MHP faşîzmî. Yanî çi derd esto, çi qotik esto, sa pêro nîno, binê serê nîno de vecîno vanê. Ama nika bîr de vatî, gerek no tablo nîya vecî ortî. Yanî her çi kuto to ortî ra bira. Yanî to vana no kotî ra vecîno, se bî? Kemere ginê serê Devlet Bahçeli. Hatê Devlet Bahçeli xora bîyo, sa vanê zê binato, ê pekî na dem rê se bî? Yanî to se kena pêro jûbîno ra bîyê acayîp. Însan kotî ra gêno pê, îza de to dest meno. Yanî daha vizêrê Bahçeli vatêne ke îşte nî mapusê dewlet, milletvekilê DEM, daha raver HDP, qapan kerê, nînay terorîstî, ma şime de nîno nizono çik. Ya se bî, çik vurîya ya? Yanî çik vurîya ya? Nîya milîme taba vurîya ya? Nê. Ama ema sonê dest danê ci, Heq razî bo. Ya, yanî siyaset tenê, ez nika siyasetê DEM Partî rê yanî zêde taba nêvon, sayê nêvon. Çike DEM Partî yanî vana ke eke destê xo radanê, ma kî uza destê îno peyser nêerzenîme. Beno ke uza de tayê parlamenterê ma, yanî ganî yo ke çî henî mekerdê. Pey ra vazdayê amay, wazenê ke destê Bahçeli pêgerê. O mebîn rind bîne. Nika nay xo vîra mekerê, yanî nay ra asmê raver Başûr de Gülistan Tarayî kamî kişt yanî? Ez ay vajî nika na dewlete kerd. Ê na dewlete de kam nika muqtedir o, kam nika serdest o? AKP, MHP. Yanî hatê ra ma kîsenê, hatê ra kî ênê destonê ma gênê pê, ênê toqnî kenê. Uza de piroşinê ma ra. No tenê mando eminî, paçkerdişê Cudaş, Cudasî vanê ha. Yanî o Cudas esto, jü hawarî Îsa esto, ino paç keno, seko paç keno, zanê ke no Îsa o, û Îsayî benê kîsenê. Yanî eke Bahçeli ero ma paç keno, ma bizanim ke no paç kerdîs, paç kerdîsê paçê îxanetî yo yanî, nayî kî bizanim. Ay gore ma dîqet kime yanî, key ke ma destê gênî pê, a uza de beno yanî, meclîs de beno ke eno to destê to gêno pê, ti siyaset yanî bi hawayêkê siyasetî uza de têgêrenê, no normal o, ez ay vajî. Ha. Tamam, yanî wazena îsa belkî, yanî nizon mesajê ya kî qeşîyê tu yê bînî estê sa bîya zimanî ser, programê xo biqedinime. Ya, ez nay vacî, dewlete se kena wa bikero, xora ma her tim vanîme. Nika Kurdî mîlyonî, bi mîlyonî. Derya û girs o. Mordem nî deryayê girşî bi simitena nêqedîno. Yanî derya û girs bi simitena nêqedîno. Va dewleta tirkî nay bizano, kurdî ewro yan sodra yan meşt resenê heqanê xo, ez her tim hêvîdar a, ez ay vajî. Wes û war bi. Wes û war bi, berxudar bi, rind ke amay verê locine. Amay nîya programê xo. To xeylê Zaf kêfwes bîyo. Ti kî wes û war bi. To xeylê çîyo rind ard serê zonî ser, raştî kî zaf muhîm bî. Seba şerê taybetî Kurdîstan de çiton kenê, se beno, nay ver de sarê ma çiton xo ser findeno. Peyser ningi nêerzenîme tabî ki. Gerek her roz raver şîme. Jû kî se kenîme ke nika şerê dinya beno girs, adir ortê welatê ma der o. Seba na gerek daha çimonê xo rind yakime. Yanî îta ra 100 serrî raver wexto ke şerê sifteyênê dinya bî, tirkû ma xapitîme, girotîme lê xo, vat îşte din kardeşiyiz, nizon çik, vat pîya dewleta tirkû bîyan pêser, tirkî bi kirmanzona pîya na dewlet îdare kenê. Çi wext ke îna ya ameyî ser, îza ra tepîya kurdî qir kerdî. Onca ewro çîyo de nanên esto. Bahçeli ay ra amo dem dest gêno pê. Yanî vano îşte, vatê ya hêşta virîne. Eke Îsraîl Hamas qedit, Hizbullahî kî hal keno se sira êno ma. Îran vana sira êno ma, Tirkî vanê sira êno ma, ma kî vanîme ya Xizir sira bêro kurdêno. Yanî onca kutê teng, adir paçonî înû guroto, seba nay onca vanê kirmanco çiton bixapinime, çiton bîme lê xo ke na tengî ra vecîme. Ama ez hên bawer kon ke na rê sarê ma zê siftêne hent, ya nivazon qeşîyonê giranû vajî ama gerek ma kî kêmîya xo ra tenê dersonê rind vezime. Çîyo ke seba menfaatê ma o, menfaatê ma lê kamî der o sa, ebe nona meme têqarşî, yanî destê xo îno dime. Ya, ya, yanî yanî Îsmet, Hizbullah ke êno Amed de, Dersim de, nizon koyt de sarê ma qir keno kotî yo. Ê Îsraîl sono Hizbullah ya kî Hamas kîseno. Ê taynay vecînê vanê, ê taynay kîştî nizon se bî. Ya sima rê çik e? Sima rê çik e? Yanî nînay terorîstî, Îsraîl dano piro kîseno sa kîseno. Nika sima çay henti kunê tenge? Pê nîno de kî dewleta Tirkû esta, Îran esto. Yanî seba nay von gerek tenê hurîya xo de findime, yanî gorê ma taba çin o. No şer, şerê tay dewletonê girson o yanî. Ya, ya, na mesela tabî mesela girs a, xorî ya, revînî yo, eke wextê ma beno, onca eşkeme. Tamam, wes û war bi, onca to rê sanê rindî wazono. Amed rê kî silamonê xo yê germ û rusnono. Simanê mi ser, kê to awan bo. Wes û war bi. Temaşeyanê wayê delalê rindî, amayme peynîya programê xo, fakat sodra san de Özgür Konuş programê ma esto. Mehmet Kobal virazeno. Roza bîne pazar sohbetî de Mehmet Müfit esto, Ahmet Zeki Okçuoğlu, jû kî ez o. Xo vera mekerê, programonê ma vila bikerê, like bierzê ci, bimanê weşîye de. Heq rajî bo, to kî bimanê weşîye de Îsmet.